Thengkipu alang ke-en pu nolom adin ke lason kali apot. Hi. Hey guys, welcome back again to another new video. Non neli kedo ke lake Volongkom Aji along. Iphan ma ladak kevang abang ke athe abang ke nanglitum aphan sitame nangthan ponpo. Patumi hetla video along sitame thek pon longlo. Mirbin Teronpi alangli sitame so-arlo pen kethek kere pen inutlo. Alangli ke e-rickshaw si kevek pon. Lapen ilitum sitame ning chethepiklo, athe lapuson irak re, phere re sitame alangli lapuson sitame klem pon bomlo lapen alangli along sitame vang-iklo jo. Nangchetongji aphan, chetong ini chetong chinine la. Athe alangli contact number ta ave lapen lason ne thang contact ke pen pensi direct vangphitlo. Non abang ke ridampo. Jongsi long pulote ilitum sitame alangli pen sitame chingki chethan longpo. Di, kardom. Kardom. Tang tila pu jo. Kardom. Neli men Mirbin Teronpi, neli paipo hem ke Phonglopet Phangcho arong, lapen neli kiba ke, kipi ke Sondon 2 nong Godali Adarso. Oh. Tangte lapu jo, ilitum kachinghon ni Mirbin Teronpi. Alangli ke pulodam tangte so-arlo pen kethek kere pen inutlo. Athe alangli phere re therak re pen lapu jo e-rickshaw sitame vek pon bomlo lapen lalo ithi thini sitame lam sitame arju ponlo nang tangte ni. E-rickshaw. Mane koson kematha pen tong nangli sitame kevek ponlo ni, motive konat pen tong kelonglo ni? Neli ke bang mane nangkethan pen ba lason vek nang, lason klem moi pen lason bang kali pusitame hem asor ta ingdat ba klem bom pusitame, tame hem asor han an pusitame ko-anlo mane kachokhapo. Lasi hem asor ta chope ri kiri pen danglok hala kecho khorsa pini pen danglok mane dak mane isi hem kechoboche pulote mane koson lapu po ho, mane khorsa the-o lasi neli bang mathalo lun pusitame enra adat pusitame isi lo atum pusitame kepaphrang dunji aphan mane kebor-i si keme mane kadokave pen ke je hem asor vanpo ba chopo pu mane la choton lok pen ke non lom adin ke kali ba ili so-arlo atum pusitame han an ketun pen danglok ba thengkipu alang ke-en pu non lom adin ke lason kali apot neli bang mathalo lasi lun pusitame duita lun ensi, laso la tomtom pusitame neli bang installment pen en-iklo lasi. Asap o bhara kemari mane bhara maripo asap o mane sekai si hini pusitame hedi. Hem akhorcha asap o mane vang-ikpo pusi neli bang mathasi mane hem asor along pusitame asap o kacherap kedunji aphansi hedi. Mane ining lasonsi matha-iklo ya lo. Tangte nangli ke ante la e-rickshaw komantu pen tong vek pon bomlo ni? Neli ene mane vek ke vek-ik bom ajat agari pusitame sitame non vek-ik bom ke sari ma ba sari sari ma la-an baksi mane solai kiba bom chala vek pon bomlo di? Oh, tangte ni nangliphan ke anuttin sitame nangchinilo. Facebook along punoi, WhatsApp along punoi anuttin sitame nangli video sitame thek pon longlo. Lapen la theklong-et aphi rat atum a-reaction kopilo ni nangli kelong pon? Rat atum pen pame neli sitame neli methang sitame neli ji theklonglo. Anke padap lo hala pake padap pen neli chevanglo. Sohlo atum ko-an neliphan nangchorolo ba sarpimar atum sitame la passenger atum sitame neliphan nangchorolo. Oh. Je lason dei ba anke neliphan nangtheklonglok pen aphi ke hala alanglitum anta mane kadokave ta reaction amokha ta hedi alangtum kaprek laplo. Je neli ta lason neli ta non neli ta mane phit neli ta mane nang ason thot thakthak si neli ta lason chenam ba ba nangvekdunpo. Mane lason le mane hem asor aphan ko-an lo kiba kachonghong ba koson ba mane lasi ili so-arlo atum ta kengkam kachejor ba kecheba kiba aphan ni kiba prangji aphan ke nang ason thakthak si nelitum sitame kengkam chejordunpo. Ba lasonsi kadokave sitame pini padap he. Lasonsi mane neli chethek pon long he. Neli chethekpiklo di? Neli chethekpik anlo he. Tangte ni kejutsi nangli ahin pen sitame isi message so-arlo aphan sitame pikji do ma? Oh, neli pik-ik pu abang ke mane neli along kadokave passenger nangchethatdun an phone sitame neli lasonsi kadokave atum aphanta choningri je so-arlo atum pusitame ilitum ta keklem thek akam an keklem nei non son neli son puson sitame nanglitum aphanta nangchoningrilo je nanglitum ta lason thakthak rickshaw ba neli son lun en pen pusitame ajat pusitame klem ra namo nanglitum ta aphrang mane kengkam nangchejordun ra paphrang nang pu kadokave aphanta neli lasonsi choningri son kiba ya lo. Oh, lalo. Tangte choro lo ni. Apor nangchipi apor. Ta, kardom. Kardom. Tangte ni, Lake koson lo ante battery pen lo bo? La battery, oh, battery tomtom battery mati saita battery do. Anke lapu abangke kiba lo he, gear kiba system lo labangke start. Oh. Kiba lo pulote labang aro pasu nangpo ho. Anke start po hedi, labang, chabi abang lapu start po on po. Anke kiba po, anke thangpelo lapu kiba lote direct hala la chabi on po. Direct lapu la, mane kiba lote accelerator hedi, lapu parting lo pulote dampo. Dampo di? Ke lo start din ke la la? La, labangke start nangne la pon chalo. Mane la chabi ke on off ke ladak abangke start lo. Anke jongsi ladak la number do ha, number 1, number 2, number 3 do. Jongsi sap opa chat chedi pulote la number 1 abang ber nangpo. Oh. Anke jongsi asap o ali heno hoi lo ba pangle ni pute lapu number 2 lo mati lang abangke. Number 2 lo. Anke jongsi ona kisuman adim ekdom ali heno o an mati. Ali heno an lo pute number 3 po, ekdom dampijo. Damjin puri? Damjin. Oh, oh. Te lake jongsi arnisi along charge let pute ko-an lo damji? Ko-an ghonta ni? Ajo, ajo pangthang charge po minimum mane 120 ba 130 la-an bak dampo. 6 alom si mane, gari hem, kepon pon mati. 6 ba 7 alom kiba po anke ada ano 3 alom lam hedi la, charger abang hek po anke nanglo sini mane charge full pa he. Ke nanglo sini vek aphan ke 120, 130 la-an lo. Mane battery capacity mane running he. Oh, oh. La-an lo. Chok, chok lang di nongko ke? Oh, lalo. Oh, ni pakai koi. Na pakai koi. Tangte donmarli atum, neli sitame vekji, lapen koson ma hedi experience sitame nangthan ponpo de ho. Hala lo, gear sitame pilap lo 3 an de ho, anke la heveng nangpo asap so duri thabo. Oh, jo. Wow. Vekmi pingan, guys. So bye bye. Nami jumi. Tata. Non abang ke hem chedamthu pulo jo. Lapen nini pen sitame chetong long pen sitame nening arongpiklo. Ning chingsampik anlo alangli. Sitame alangli pen sitame thithini lam chingki long pen sitame lalo. So arlo atum hedi. Therak nangne. Pima ning kehang klem oi. Support lo, lapen neli sitame ning chingsampiklo, lapuson sitame kaprek kaprek atum sitame klem ponbomlo, lapen I really salute you guys. Lapuson le ning chepathip bom oi, lapuson le klem ponbom oi, lalo. Milong bi, nalo mami ke? Milong bi, nalo mami ke? Say hi. Mami ya.